Sakantikon rimchaksoa ia da·alsalni angni blog video-na. Dakeming da·alde chinga roramang ia ripengskani nokchi re·angenga. Na·song niangbo ramarangko badia biaprango chinga da·ode ia ku·simkolo ong·a. Dakemingde da·o chinga ia ripengskani nokchi re·angenga. Da·o iano sokjok. Ripengrang, ian Williamnagar ku·simkolgri gittim ong·a. Da·o chinga ia gita re·sotangenga. On·titi sal ka·sinani gimin sorok gita main road gita re·angjaenga, chinga ia gita re·angenga. Ripengrang, da·ode chinga ia nokpanteo dikdiksa napange nina am·enga. Dakeming na·song nibo ia nokpanteko saobarang nikkuja ong·ode ia nokpante skangni. Ian nibo ripengrang nokpante ong·a ian. Ian ku·simkolo tarie dongipa ong·a. Iminde da·o chinga iano dikdiksa neng·takeming da·o joljol ripengskani nokchi rona re·anggen. Na·simang niangaibo. Ian manderang nosto ka·akon iano maina pri nape rona man·aia jokona. Imin manderang bosturangko aktrekerang kal·akerang roiakon. Mainan manderangba inde kal·akachim, inde kal·ake dakjaona amachim. Iakode nitoe dongkamna man·genchim manderang kal·akjagenchim ong·ode. Iakon ia angni da·o rim·enggipakon re·dokra ine minga gita nikenga. Re·dokra ine mingakon. Ripengrang, ian nokpante. Skang Matchuambeni chasongode indakgipa nokosa manderang ba panterang jikimna skang uamang dal·dro ba·mitingon ia nokosa tuana. Indakgipa nokosa. Ripengrang, ia budukon, nokmikkango kae dongipa budukon re·dokra ine minga ine agana skangni manderang. Ia nokon milam aro sel·urangko pote donenga. Hello, ripengrang, da·ode chinga ianoni re·angenga, ripengskani nokchi. Chinga ia gita re·sotbaa, ia jakrachipakde ian Suel Bazaron ong·a. Nikemingde ia chipak chinga da·o re·anggen, ian Ku·simkol gate-ona naponggen. Ripengrang, chinga da·o ia gita joljol re·angenga. Chinga ja·achisa roramenga da·alde. Sal ding·ade ding·achim, indiba chinga ja·achi roramenga. Ripengrang, ian Educell Secondary School. Da·ode chinga ia Educell School-ona soka. Dakeming da·o chinga ia gate-oni chinga katcha ramako re·anggen. Ian da·ode gate sokaha. Chinga da·o ia tongtong ia gari bakbate re·anggen. Ia jakrachipakde station-ona aro bajalchina joljol re·angna man·gen. Aro ia chipak chakasi chipakara Tura Songsak gimikchi re·angna gita man·gen. Ripengrang, da·ode chinga ia katcha ramao sajok. Ia da·o ripengskani nokona re·angenga. Da·an sokaigenok. Ripengrang, da·ode ia mosa chingko tong·sao ana re·bae nisoa. Chinga ramako name nikjani gimin ia gita. Iaming da·o bini nokchi re·anggen. Ripengrang, da·ode chinga da·ode neng·takeming ia mosani charang tarie on·ako ringengaha aro sakkin. Hai ripengrang, chinga da·alde mosani nokoni re·bapiljok. Uni bini nokon kanta gnirang kanta gittam rongpilaha roa, ineming da·ode chinga re·angenga. Ineming ia da·ode Ku·simkolona chinga sokpilaha. Ripengrang, da·ode iano chinga ia gita re·sotskaengaha. Ian Genesis School. Da·ode chinga government field-ona re·sotangenga. Suel Bazaar-ona tiktak ia gita re·sotangna sotanggen. Ripengrang, ian mikkangchi nikatenggipade ian government field. Ripengrang, da·alni video-rangde iarangsan ong·aigenok. Uni gimin nisogipa sakantikon mitelbejok, sakantinan bye bye.